Talsa hai sak hamya wngma bai phatar hasteo Delhi o sak naijagwi hamwi phaikha tini dipor jorani flight bai Tripura hasteo Tribal Welfare Department ni montri Bikash Debbarma. Bono lukurok airport jora thangwi khumni mala kanrwi lamsokkha. Yagulo bo koktwma thumnairokni bisingtwi hasteni lukurokno hambai sakha, bini sak hamya phuru lukurok bini sakni bagwi mwtairokni thani suri sanma bagwi lukurokno hambai yapharkha montri Bikash Debbarma. Joto Tripura hasteni ani joto lukurokno ani bagwi ang sak chayani bagwi joto norok surimani bagwi ang tabukno Delhi AIIMS ni tabukno discharge manwi phaikha. Joto lukurokno belai belai hambai. Ani sak chaya norok surimani bagwi belai no ang ham phaikha tabuk. Norokni ashirbad bai tabuk nokni ashirbad twi tabuk teisa kamo ang teisa hapao nokhornai. Agini se ba tabuk sak bahai? Belai sak chaya tongmani mas kaisa dore ang Chennai o tongmani tei AIIMS o tongmani norokni surima bai, joto lukurokni surima bai ang tabuk totarani operation khaiwi recovery wngwi Ishwarni ashirbad bai, Bhagwanni ashirbad bai ang tabuk teisa Tripura hasteo kiphilwi phaikha tabuk. Belai belai hambai norokno joto, joto lukurok ani khajani takhuk tei bukhuk songno. Belai belai hambai. Hamya khlaimani sal bwswk wngkha sir? Prai mas kaisa wngkha ang thanai 5 tarikni simi ang wngmani nokhormani tini ang Tripura hasteo phai sokphaikha. Ang norokni jotoni ashirbad nokni duaima bai tabuk ang twlwk twlwk khe hamwi phaikha. Belai belai hambai jotono.